Hi everyone, welcome back to my channel. So, moi la family members khan sob kini ase, I hope sob bhal thakibo na. To moi ekta sister la ghor te ahi kena ase, tai khan la chukri tai la heart te chinta thaka para, to etu la video banai dibole ahishe. So, actually moi video khan tu na banai, hoile bi tai la story huni kena na, moi bi banai dibo kena aha laga ase, aro ami bacha ke bi dikhai dibo, ama ke dikhai dibo, aro kun sister para moi ke recommend kurina ahishe na, etu ke bi moi ekbar dikhai dibo de. So, etu ase sister toh, tai ase tai la chokra, aro chukri toh huma ase, kun heart la problem ase, aro etu sister Chanti la ke bishi thanks di ase. Tai para ena charity la video khan kun kun manu thake tai la banai dia, aro through tai karne he tai ke log pai kena tai moi jun olop discuss kura time te tai etu sister laga story koi kena moi aji sister logot punjishe, aro thank you so much, sister, through tai karne ahishe. So eta moikhan ekbar ama lote para ekbar story tu huni lobo. To eta bacha toh ama ase, to ama lote para tai kinika olop struggle kurina ahishe, aro tai laga olop story tu apni shini short para na, aro koi dibi na. Sobse age Isor ke thanks ase, aro enaka aji ena din bhal punja karne bi bishi thanks ase Isor ke. Aro etu didi aro dada khan bi, tahan bi moi la khobor huni na, moi la dukh huni na, moi ke bisari na aha karne bishi thanks ase tahan ke. Bacha man ke, bacha moi jun la dukh huni na, ghor te bisari na ahi na, aji ena madad kuri la rasta banabole kuri ase. To madad kuribole ahishe, to bishi thanks ase tai jun ke. Moi to mota bi nai, mota moi jun to alag hoi jaise. Bacha to aro Gloria, moi la bacha la naam to Gloria ase, aro tai to heart la problem ase, heart te hole ase, tai chutu time pai tai ke etu bimar tu paise. Hoile bi check up kuribole poila tu tai sal chutu time te jaise, ja time te tai ke etu heart te hole ase ena koise. Etu time ba doctor khan ba koise, 3 moina piche te ahibi de dawai khilai na koise. To tai la baba moi jun tu aro re-check up kuribole napara hoise. Ena hoina thaka time te he 3 sal ena ponchibole time te tai la baba moi jun tu alag hoi jaise. Aro chokra bi ekta ase, 2 sal la tai la bhai. To ena tha to check up jabole napare, aro man ena alag hoi jaise, aro moi bi kun ke nakoi moi la dukh bi. Etu moi to chutu time ba ama baba nathaka bacha ekta ase, moi la buini ekta he ase. Aro dada khan bi nai, ama bi nai, baba bi nai, moi enaka ase. Ena kuribole mon jai ase, ena bi kun ke bi nakoi. Etu nimite aji etu bacha moi jun la dukh, bacha moi jun la bimar toh apni khan lote loi kena ahi ase. Apni khan ke madad mangibo, etu bacha toh check up kuribole paribo apni khan la madad pra koi kena aji etu dukh tu loi kena ahi ase apni khan la osor te. Bacha toh etu sal tai ke check up te, free check up te ekbar loi jaise etu sal. Etu time te risk nalobi, operation kuri lobi. 4 sal tak toh apni khan risk loise, etia aro risk nalobi, enaka koise. Hoile bi moi toh hajira kura manu ase. Bacha duita lobo, hajira jabo, sabji khan bikabo. Aru manu khan la ghor te kam kuribo, enaka thake. Etu nimite check up tu, etu heart la check up tu ekdam moi jabole napare, ena thakishe. Etu karne kun ke bi madad mangibo koile bi napare. Etu karne Isor ke hodai pray kuri na hi thake. Din te toh hajira te kute kute bacha duita loi na kam te jai jai. Ki kam hoile bi din te toh kuri thake. Hoile bi rati hoise koile bacha la bimar toh kina kuribo na, kina check up kuribo na koi kena bishi mon dukh te thake. Pray bi utai kure bacha, Isor ke moi utai pray kure, moi la hajira ba toh ketia bi moi bacha la check up toh kuribole naparibo. Etu karne kunba manu ena madad kuribole la manu ulabi de koi kena moi Isor ke utai moi etu pray kuri thake. Etu nishina aji etu la din Isor pa rasta ulai dishe, etu nimite bi bishi thanks ase Isor ke bi. Aru tahan bi moi tahan ke ketia madad mange, tahan hodai moi ke bisari na tahan toh phat phat ahi jai, etu bi bishi khushi ase. Moi la kiman family members khan ase, apni khan ke request kuri ase, tai ama etu sister toh bishi struggle kuri kena ahishe, aro tai la shadi howa piche tai para hi bacha duita toh sai kena hajira kuri kena manu la ghor te, ketiaba toh dikchi khan party khan thakishe koile tate bi takai borton khan dhuri rati rati te bi 10 baji ketiaba 11 bi enia bi hoi jai. Tai ketiaba enika face bi kuri kena ahishe hoishe. Ena hoina tai etu la ghor etu ekta room hi ase de. Tai olop etu kuri kena next bahar te toh eni sabji khan chutu mutu bikai na hoile bi family toh etu eni aji khabole kali khabole tai eni jen ten ulai ase hoile bi bacha laga treatment karne hi tai bishi dukh pai kena ase. Ena kuri kena bishi struggle kuri ase aro tai tu bishi etia bi young ase, umar tu bishi howa nai de, hoile bi tai enika thakile bi bacha duita loi kena bishi struggle kuri ase aro bacha chokra 1 saal na kiman hoisile, time te mota chari na jaisile. 1 saal howa time te para mota chari na jaise, tate para tai sai kena ahi ase. Aro etia ase chukri tu tai kun la tai heart laga patient ase. To tai aro treatment bi jabole ase. Hoile bi tai treatment bi kuribole napari kena bishi kosto di ase. Etu para moi la family members khan ke moi request kuri ase, kiman jon moi la video sai ase, apni kiman pare na, apni 10 taka dile bi, 1 taka dile bi, etu madad kuri dibi. Account toh dia, moi la description te thakibo, account di dibo. Tate apni khan kiman pare na, etu dia time te Chan Tungwe koina moi la YouTube la family members koina tai ke pathai dibi na. Ena kurina kiman amount hobo bishi aro moikhan update kuri dibo, aro piche te kiman amount toh collect hobo, etu khan bi moikhan piche te sister para tai la YouTube te bi hoile bi moi la te bi update kuri dibo na, ena kurina tai ke hand over kuribo. Etu karne apni khan kiman pare apni khan madad kuri dibi. Moi ekta khushi pa toh ami khan la Naga manu khan toh bishi, Nagaland te thaka manu na, bishi ekta bhal toh manu ke madad kura la bishi bhal ase. Etu para moi ekta khushi pai ase aro moi proud kuri ase etu video banai kena, moi biswas kuri ase through apni khan para aro tahan ke madad kuribo koina. Etu para apni kiman amount pare etu help kuri dibi. Etu para hi etu sister laga tai treatment hobole ase aro apni khan dia toh eni waste nahobo de. Apni 1 taka bi, 2 taka bi apni madad kura toh eni waste nahobo. Etu la bodli toh Isor para hi apni khan la jiban te bless kuribo de. To etu bacha toh olop close kurina de, tai toh humai ase de. Morom la face ase, apni sabo pare. Naam ki hoise taila? Gloria. Gloria na? Etu Gloria ase, tai 4 years ase na? 4 saal kiman? Hoi, 4 saal. 4 saal aro etu toh chokra etu ase, second toh 2 saal ena hoi kena ase. So etu para apni khan morom para moi request kuri ase, kiman moi la video sai di ase, morom para tahan ke madad kuri dibi de koina. Thank you so much, kun time ulai na moi la video sai dishe. Sob ke Isor para bless kuribo dibo. Bye bye.